Ka sopinu loipa. Kidop nun hon nang kitham la ding jeng di chu. Gari sunga ding. Ani le bol de to on in jiu chu. Ai lo ka, na bol u chom chom chu thu chom ni la. Ani le na bol am. Keni nupa kho boipi dam lo ka ning kita lhon. Lungthim theng se. Lhem lhon lo de ta hung va va lungthim lhon se. Kihou di. Boipi khan am ngai. Tao nei man diu hi. Don ngai se. Ani le hi. Ka he he e. Na pum het lo. Aphatsah dem, aphatsah het dem. Na het di, lei chan gei het na chu lhu na nei. Phatsah tho ni. Kani si pia kimang o. Na im cha, na im chu di lo chu. Kani le kani si ja na chu ni het ka bol sa di het. Ipi a to ham kani. Aneo. Aneo la ham na lo pi, aneo. Aneo pha na lo pi ding. Ham ni ta. Na neo. Na ho kit na. Ne lo pi a thing sa na na ho kit chu. Pa cha nam tho chu. Ahivanga hiche chu atohdoh chu hoilai mun lhung jongle mihem hinkho suhset ta. Na. Mi jong tipou te, inam sung uva khangdong hoilai jouse kani na tha gam. Ahile hilai a taona kum ni val hung kimang ta, abul a pat a ikisuhtheng diu kisei chu la. Pathen in aphal poi ti kiphon. Nangho langa hung lhung lou ham, nana ja uva. Ole atahsan lou na, nana ja uva. Nana ja u chu na. Pathen in gari pu tangpi uva, nomai hung phat uva, aju loi, alhou loi, ikipat kit ta chu. Ai kan gel mong mong tan tuni na lup mo na. Ei chu damna nati ding Pathen nia, mihem koimasa, na sudam thei lou. Na in pensah jong Pathen, damna nan pe jong Pathen, kibukim a na pensah jong Pathen. Tunia, neh le chah kihol thei, thil chu thei lou, lou bol thei a na koi jong chu Pathen chu la. Ama lungheina chu na na toh hinam. Tulsa longa na na tai toh uva Pathen lunghanna kitohdoh diu chu tam pa. Pathen in aphal poi ti kihe deh uva miten ana sa tai bol. Na sa tho. Ni chu na. Ni sam ni nau ja. Ni nu ja kam sa ding. Ai ko yo. Adam lai chang. Bo kha a. Adin tui kang a. Atahsa kichai a, ajou teng le, damun a itol lut diu. Na le. Hiche. Ho di mama na ngap cha ta lou na. Ai che na chu itoh u chu la. Na ti tan kho tan ta bang am ham. Kani le ga chu, ani ga chu. Sei chu la. Thu pho na nam sa chu. Kani le kha hon be tang. Na sukham ti na chu. Abol tam dan na ti ham na kong ham hi akivat tan ta bang hon ve to. Abol su kei diu chu. Changlei na ti hi long. Changlei jong ka bol lou chu. Changlei jong chu sei ngai lou, pia kidong chu sei. Thinglei ati he ma san. Thinglei. Ta lai na hung kha hon long, kum ni lang min taona mang ta, na ma ham na nao ham. Ajipa. Eh, na jipa na. Kum ni lang min Pathen in houpi taona hung kitha kha mo ne taona mang in. Kei jong hung kitao sa ni, hung sang ka hung. Bol ding. Ani le KG atam thei pen a la ding an ko. Sing hiau kona. Iti tao ding tao. Bol lam pia kichi pen la sing hiau kona kitao. Hospital na jut go dan ho na, na kigo dan ho. Hoilai pen na jut go ba. KG ja ja na la ju mo mo. Atan he gen min la phe di ya. Sagi get. Sagi get sing mi ja na. Sagi get ho pe na lai. Kani bol anga thila diu a, na thima nei la diu a, kitao ta. Mi hin ko, mi tahsa kani na ka bol bol le, Pathen in nei lo lam ta thila to. Kani dia, pa na lo mang ka dam nom. Kani dia mei thon chan chan bua, galin bol. Ni na ho ko. Kani dia hi, ka ko pi langa, a ka hi a bol lo mo. A si ani lo dia bol. Ni si dam na pi ding pa che. Kani bol bol, ama bol bol. Ama kani bol bol. Ke dam de chu. Hiche machan gel na tahsan na chu selen na. Khat nu jong he. Ai ti jong ka thau ka. Kala pa na. Ke chu ya herniated disc to a. Bong a chat ti ko a ta ko ni. Apat ko ke kan kai ve to isi lang in ve lang kai. Pathen in damsan te te na tahsan na ma. Ke jong. Lhagao min in muchen thei tama leu hen na. Na dei lou hi. Kani sung na dei lou. Dei chi lou. Het thei a na, na to gu. A lei jong. Na dei, na gel lou dam lou. Bial ni bial thum a thei lou ham na, tu ko. A thei ba. A thei pa ni nge tu. Backbone ba ke hoi na. Hoi na. A thi chai de tai. A ke sun sun thi chai de tai ti. Pathen in na lungset ba, Pathen cha nahi nau chu. Na lungset na o na ja sa. Na lung kidang de na. Kidang na sa chu. Abon a asumang jong koi. Kan seu chu, na ja ji YouTube na vet ji ba. Bol a ja sa sa na bol te jong. Pathen jo kichat di chu me. Pathen hi i pel thei lou diu chu. Na pel thei hi a Pathen na man nom chu bai dam gu ta. Pathen na ja. Ni hoi lou chu Pathen cha nei chu. Jesu min. Pathen na ngai lou ho se se. Na dei ong, Pathen na dei jo ong na kilhan ngai chu la. Hi na ting, na kiang ho jong boi lou chu na. Ta boi hi. Na kong hi chu, na kong chu i hu, jana hu mo ni hu. Na kong hi kisun na. Oh, hi ta ta ta. A kong tin kisun ka banga ma jo a kong la. Ala na kong chu tha jung a kichep ta banga ni he na. Na pum ja thei ta. Pum na ni nai. Na pang hung na masa. Ta chu chat thei lou jing chu na. Na dam nom am? Jesu min in, hallelujah. Pathen a dinga, Pathen a Kon na damsah ding. Pathen in. Ahile Pathen na damsah le, Pathen dei banga na kimanchah ding na. Kani le la na lenlut pei kit ding ta la. Iti ding tang lai pa chu. Dam lou la na lou lang ka ve lou lou le ti ding ta. Na, aboina lai pa chu. Kani ang thi chai ta. Kani ang thi chai ding ta na. Nei na. Jesu loupina chu. Amen. Nei di ya i. Pathen thu ti, Pathen a seisa. Na tam la chana mi hinkho tampi a tahsa na sumang ding, a lhagao jong damna na tol. Thi chu amau se a lou chu thi chai ngai. Pan la. Mi jouse a. A thi, a thi, hichia na tong. Mi khat na hi di chu. Ti chu Pathen dei lou chu. Mi huhdoh ding joh a Pathen na dei chu. Mi that ding hilou na. Mi sugam ding hilou. Chu na kigel ngai chu tunia na lupmun a na. Pathen na lung hi le. Na dam pei pei ding. Kigel na tam. Ai tan kigel tan. Lai ho na na dam ji am? Thuphon ho na na dam ji am? Vet jia ji lou chu. Nang kol khui hon diu ham le hao. Kin ti leu chun na. Hallelujah. In the name of Jesus. kigotna na tahsan bang ta. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na damsel a Pathen deilou a. Na tampi na tohdoh sa. Na lungset jeh a na kitolsah ahi. Akigel ta. Touch in the name of Jesus. Hinla koi hile, akisih a Pathen kom bel ho chu Pathen in amaha ho asuhdampi a, akoina ma, achulna ma, athodoh sah a, adamsah a, amanchah ji. Pathen manchah ding jong ti bou. Hallelujah. Hiche natna hi ima hilou chu Pathen a ding. Nang na cha thei lou ta. Pathen a ding a na cha. Ane don khel, ane don val jeh a boi kha hi, ane lou don lou jeh a boi kha na ngai ding. Hiche tahsa hin tongkha mu thei lou na hin suna kong hin sukha. Site, kaote, thilhate. Gam thilha chu tahsa hin tongkha, aman suboi le kei nin thaneina kanei poi. Kanei u Nazareth Jesu min in kana. Amen. Touch in the name of Jesus. Hallelujah. Jesu thisan. Hallelujah. An sukhan Jesu min a dalha in thu kape. Touch in the name of Jesus. Atahsan na bangin na hin. Na kia langkhat na jet lang lhon lha o. Lhon ta chasa in ta chasa in. Jesu min in langkhat chasa in ta. Jesu min in mati lou. In the name of Jesus. Jesu min in, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. In the name of Jesus. Jesu kina. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. Okay, so hi, achi ai lou le dam pai, so kha nei le dam pai. Jong kichep ai lou vang boi, Jesu ti la kha bol ta. Ana bu a hen ti chu ana, ana bu a hen ti chu kichep. Jesu, okay. Kong lang na na. Pha sam lou na. Jesu thisan in ha. Jesu thisan in. Asen da ma. Asen da lan choi da. Nang a chu kichu. Kya lang cha sa ta cha sa ta dam to cha sa ta cha sa. Iti na bola nam da da da. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Chi thei lou hi ana. Akum thei hi ati ana. Kichat dan ha. Akisum tabang, akijep tabang na. Kichat dan so na. Kichat lo ben ding. Na lo te. Ding yem ta. Ta pa nan ta ban ta. Isu na. Kichat. Lion su na sa so na. Na pang a su na ba na na kong si si. Namu lou vang a chang chu. Pi na ti ham nang. Lunghang hai na kipa hai. Adamna bouseh chu na dei am? Ta, tua hi dam ni ta, chi hon la sun pi na bol hon. Kg tampi la. To kit ni. Chui chui kigot nau chu na. Chui chu. Hello. Ipi ham na kigel ha tam na. Na kigel ha. Kani a sum kimu na, chan na dei. Na le. Na he nam kani thi chu chu fin bol te. Kani u thi chai de, me ya. Na le bol a. Kau le pa mu tu chu. A ki an ta. Tong ju ne. Mo hu ku ya ta na. Mi di jong. A ki thi chai de tai di. A ke jong si thi chai ta. A mok ka manga kon na. Kidang na sa la na jipa ding ba na. Kidang na. Sunga ko ha ke lo ni wa ka ti. Hiche Pathen na nei chu adang toh itira kihe thei ding. Thupi lo long. Na le. Chat thei lou na jipa a jin lum dan ta le ipi ka ni le. Na, Pathen in na ngailu na, na lungset na. Chu bol ding a chu phal. Pathen chan. La chan na diam lo. Le le tin. Pathen na manchah nom. Tunia na nei chu Jesu, Pathen. Apat pat na damsah thei pa. Chuchu aman tam chungnung pen. Ama chu nei a le, chamkim ta. Lungkim ta nang long. Gari a na het lut nu sa ha am. Iti na het lut nu. Phone jong ka jong le. Phone ngai lou a hung kum a ding ta. Ai ta ding thei nang in lang. Ding thei lou. Kichai a. Pathen in asuhdam kiti chu nang na sung na. Nung tan to tan. To ta, to ta. Ma ja nung tan to ta Jesu. Na lungdong a. Nung hui hui jing a. Na din got na, na din thei lou hilou. Chat jong chat thei lou. Chat thei lou a ta chu um jing. Kei chu ka lunghang tum bou chu. Sachia pan lai lai hung hung tai lai pat chu ka hung hung lou lou. Na, dei tu le chu ka hung lut lou. Ai ma ka hung uva, Pathen loupina na chan ta. Pathen na ngailu. Chi sanga kipana dei dong. Kani, vannoi leiset dimset ni kani nei jong le chu. Na thi le pia pang le. Na cha thei lou le pia pang le. Na le, Pathen na lungset, Pathen na nei ta chu. Pathen na ngai. Pathen na nei ta chu la. Pathen na nei a, na nei Pathen na damsah chu. Man tam long chu. Na kipa long. Ni vang pha na chu. सुंदर है, लेकिन आपको बहुत नखरा है। नहीं, अभी नहीं खेला, तू तो थोड़ी देर में तो। दीदी क्या बोल रहा है, सुनो। वही तो। दीदी बोल रही है। Thang ngam lou. आप सिर्फ देता होता है क्या? आपके नाम बंदर? बंदर का नाम तो हमारा Nan la diu ko jin nei wa ko. Nan la diu ko jin nei ya. बंदर तो जानवर है। Ui. आपका एज कितनी हो गया? उम्र कितनी? Ha la la diu ko ya. Mi ngin ko ha su a su boi ni. Nga so no ta se pa. Lagi mal se tau ta na. Pathen in nga so. Sang bol sa na. Ya na sa sa bol ngan ta se ta bol bol. Aching athim ngan. Pathen thu asei le. Lai jong ho bang an dam. बंदर का नाम क्या है? Pathen deilou hi, i bol tei tei pau chu Pathen chu ata lou. Tunia chula chu nang Pathen in na manchah. Nang jal a mi tampi thil phalou bol. Anga na dinga Pathen na jal. Kei nao, ka naopa. Chat thei lou, kijamdan ta, Pathen apat ta, tahsanna nong kalson a asuhdam ta le. Koi koi ho, lai a lou tampi. Nana ja da ji, nana dou ji. तो कौन साहिब ही नहीं है। है ना, नाव? तो ये तो बंदर हमारा ससुराल नहीं है, ठीक है? Nang nang na bol la. हम तो इंसान हैं। हम तो नहीं है। Zong ka hai ga. Amahon ichan gei kigotna neo. Akigotna dungjuia natong ji kapan tah uva le. Lungthim pumpi le tahsan pumpi le nanga kipilhatpi ding e, tunia lungkot hon. Satan in alungthim u puilon le ding le nanga kona suhgamlat le kona nang jong amit tah a, hingjing kitah Pathen natong hi, ti hi amit tah a hi. Seilet louva, kijachatpi louva, hangsan tah a, nangma sutah loupina. In the name of Jesus. Mangcha. Tahsa lhagao nei a, nanpui polna thei khat. Hallelujah. Tahsa lunggel san ho, lungphatna ho. Nangman, nangman. Lungthim chimna pen a, hallelujah, ta nangman. Oh, praise the Lord. Lungdam sa banga kijam a ji ding pa tin sa ho gel. Ni puma Pakai thangvah. Cho to de da sa lo pu ti. Na sutah loupi tah, na chan na ti ho. Amen. Jesu min in. Oh. Theng lou ho, Jesu min a pot sa ding. Na loupina pung thei ding, damtheina na chan na suhhat na manchah ding. Nazareth Jesu min in kan. Amen. Ding na la kya thun le. Kitho thei lou hi atai. Amen. Praise the Lord. Ginmona nei hi tang. Praise the Lord. Free tang. Hallelujah tina. Praise the Lord. Tang ka mo na mi cha la ni. Ai ti nei mo. Ko ti wa. Ko ka nu sula. Hallelujah ta ko chin thang ba pen ta. Mi cha la lungdong ki. Chat thei talou a ta kichom thei talou. Na cha thei a. Neo khat na cha la boi chu na. Ta na cha thei ta chu na. Chu na cha sah thei, na dam sah chu koi jong. Pathen. Na tahsan nai lou. Ka tahsan na chu. Tahsan ham ham. Dam di chi vang. Izam dan na. Izam dan na. To kha nei nei cho na thi lou na vang. La hin sun be to di nga kisun ta bang ko min tin na na na. Na na sun chu mi hon gan chai bol ta bang wa bol ta chit na nei chu. Sa ta na na chu ka ni le lo ai na tong um chu. Kau leng pa hin ka ni le lo go he ban. Ti nga sut loi me a ha loi am sa chu. An sut chu. Tu na ki mat ni le ki dong na sei ta. Ka sun ne ti te te. Hicha chu na sun a nan suh gim u hi a. Ata chu Jesu mina nong pha na chu na kigot na banga damna na pe chu. Kipai na na lungthim in tong pi jong hi a. Adiam tam hi chu na. Tam de to. Amang dam lou vang va hi. Ama dam hi be ta hin la. Ja chu hung thei chu. Pathen damna pe chu na tahsan ni chu. Pa chu Pathen na su dam ta ya. Hi kipa tu. Na phone ngam din a. Na tah tah hi ngai chu. Mihing mai vet ngai lou. Pathen mai vet ding. Na damsah pa chu Pathen, na ngaichat chu Pathen a. Pathen dihtah hi chu i ngaichat pa chu. Tia na hung pat chen tah va le. Jachat na ding um lou. Tahsan ding ham, tahsan lou ding ham tina ding um lou. Kon ipi siang le. Ei chun na chung ma Pathen na toh ta ya. Sia le chi hi Pathen na kidamsah tai ti chu. Pathen na manchah. Tei um lou. Jinu dinga, jipa na jan na. Khat le khat nan buipi chu na, na hin tho a. Na hahsat pat chu gel nan tun Pathen thangvah. Pathen damna na pe ta. Kipa thei lou tobang na um pa mi um lou. Damna chang ho. Jesu minin kan. Pathen thangvah kap ni. Amen. Na din thei lou, dam thei tah nan dom pa. Na kihen lut pa. Lei tu le lai pa kisan na, na hung lut jou lou, chu gel lou. Na chu tin bol le, na lung gel hi, tam chi Satan na to na, min tong kha kin ta na kigu tang. Na lungthim in kigu tang. Aman tam na pa hi, kihet lou a le. Na gel, na hahsat le, na gel. Na cha chang ne, bol tang kigel ha tang, Pakai in pila. Lungdam sa tabang i kai tho chu Pathen, i kati dam, i katoh dam, i kati dam Pakai ding a Pathen bou bou ta. Kan ne hoi, pi ho bou a dam bou. Pi ho bou a dam bou. ECI. ECI. Lam ching. Oh. Oh, ECI na. Adam theng ding le Pathen loupi phong ding le dam sunga Pathen in eikou ve. Chat thei louvin ka pom akichai tan, akichai nung Pathen in eisudam thei, imun thei, nakibutna dih lou a le. Lou le dam ta, ya, lama, koi, ya, na bel ta, na dam ding, na man sa ding. Leichul a pat na. Ha?